Иртнӗ канмалли кунсенче типӗ курӑк ҫунтарнӑ чухне ҫулӑм алхасса кайнӑран пушарнӑйсене 50 хутчен чӗннӗ. Кун пирки тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен паян Правительство ҫуртӗнче эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуркунне тата ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Сӑлтавӗ яланах тенӗ пек пӗр: курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарни, вӑрмансенче асӑрхануллӑ пулманни тата кил-ҫуртра ӳсӗрле пирус туртни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене уяманни. Иртнӗ ҫул Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи икӗ регионта ҫеҫ, Чӑваш Енре тата Тутарстанра, вӑрмансенче пушар пулман. Апла пулин те вӑрман тата пушар хуралӗн ӗҫченӗсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пӗрмай тӗрӗслеве тухаҫҫӗ, вӑрманта канакансене асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Иртнӗ ҫул 62 хутчен акт ҫырнӑ, 255 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май ялсемпе хирсенче типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтараҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫеҫ пушарнӑйсен 50 хутчен ҫакӑн пек вырӑнсене тухма тивнӗ. Ытларахӑшӗ Улатӑр, Вӑрнар районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма ирӗк пур паллах, анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене уясан ҫеҫ. Унсӑрӑн ҫынсене пӗр пинрен 1500 таран, юридици сӑпачӗсене 200 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче 11 муниципалитетра хушма суйлав иртнӗ. Ял е район депутачӗсене суйланӑ, пилӗк ҫӗрте ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне лартнӑ. Пур ҫӗрте те «Единая Россия» парти хастарӗсем ҫӗнтернӗ. Вӑтамран халӑхӑн 68 проценчӗ суйлава килнӗ. Ҫӗмӗрлери Тӑванкасси ял тӑрӑхӗнче вара ҫынсен 50 проценчӗ те сасӑламан. Ҫакна суйлав комиссийӗ пурин патне те информаци ҫитерменнипе сӑлтавламалла. Михаил Игнатьев ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май хула, ял урамӗсене тасатмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ. Хӑй тытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсене хӑйсене тӗслӗх кӑтартма сӗнчӗ. Тӑван яла е хулана юратнине ӗҫпе ҫирӗплетӗр терӗ. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика.